Kita akan berdoa dahulu. Set your prayer. Amin. Oke, malam ini kita akan sambung pelajaran kita yaitu Parable Jesus, dan kita pergi ke Lukas bagi bagi 20. Lukas 20. Semua buka ke Lukas bagi 20 ayat 27 sampai 38. Oke, kita sama-sama buka. Sebenarnya bukan Parable Jesus, tetapi anggaplah sebagai Parable Jesus. Dia seakan-akan seperti parable. Oke, nanti kita akan lihat kenapa saya kata ya seperti parable. Oke, Angel, kamu baca, Angel. Maka datanglah kepada Yesus beberapa orang Saduki yang tidak mengakui adanya kebangkitan. Mereka bertanya kepadanya, "Guru, Musa menuliskan perintah ini untuk kita. Jika seorang yang mempunyai saudara laki-laki mati sedang isterinya masih ada, tetapi ia tidak meninggalkan anak, saudaranya harus kahwin dengan isterinya itu dan membangkitkan keturunan bagi saudaranya itu." Adalah 7 orang bersaudara. Yang pertama kahwin dengan seorang perempuan lalu mati dengan tidak meninggalkan anak. Lalu perempuan itu dikahwini oleh yang kedua dan oleh yang ketiga, dan demikianlah berturut-turut oleh ketujuh saudara itu. Mereka semuanya mati dengan tidak meninggalkan anak. Akhirnya perempuan itu pun mati. Bagaimana sekarang dengan perempuan itu? Siapakah di antara orang-orang itu yang menjadi suaminya pada hari kebangkitan? Oke. Oke. Saya akan dulu, Angel. Oke, setakat itu. Dan sekarang sebelum kita meneruskan, kita harus paham siapa itu Sadukis. Oke, saya terangkan sedikit. Sadukis ini adalah satu kumpulan orang yang jumlahnya tak banyak. Jumlahnya tak banyak. Dia cuma ada pada zaman Yesus. Sekarang tak ada golongan orang Sadukis lagi. Di zaman Yesus pun golongan ini sedikit sahaja. Sadukis adalah orang yang kaya raya, orang yang boleh dikatakan sebagai orang kerabat raja, dan orang ini tidak percaya kepada kebangkitan. Mereka tidak percaya kepada kebangkitan. Untuk simpulkan ya, mereka ini kaya, mereka ini orang kerabat diraja, dan mereka ini orang yang tidak ada pegangan agama. Mereka tidak percaya kepada kebangkitan. Paham? Ada soalan? Siapa itu Sadukis? Siapa mereka ini?
mereka ni orang kaya. Apa lagi, boy? Tak percaya. Tak percaya pasal kebangkitan. Apa lagi? Atik. Atik. Aset. Ha? Golongan? Jumlah yang sedikit. Dan mereka tak percaya pada kebangkitan. Okey. Lalu mereka datang kepada Yesus untuk, dan mereka, kalau mereka betul tak percaya dengan kebangkitan, tentu mereka tak ngam Yesus. Kan Yesus sebut pasal kebangkitan, dan mereka tak percaya kepada kebangkitan. Mereka datang kepada Yesus, mereka kongsikan satu masalah. Apa masalah mereka? Apa masalah mereka yang mereka sampaikan kepada Yesus? Okey, apa masalah yang mereka sampaikan kepada Yesus? Agak apa masalah? Apa soalan yang mereka berikan kepada Yesus? Ya, mereka berkata ada 7 orang adik-beradik, dan yang tua ya kawin, tetapi yang meninggal. Lepas itu yang kedua kawin dengan janda itu, tapi kedua itu meninggal lagi. Yang ketiga kawin, dan ketiga ya meninggal. Keempat kawin meninggal, kelima kawin meninggal, keenam kawin meninggal, 7 kawin meninggal. Dan akhirnya janda pun mati. Betul. Okay. Dan mereka tanya satu soalan. Apabila di syurga nanti, siapalah istri kepada siapalah laki kepada janda itu? Jelas ya, ini adalah satu trick question untuk merangkap Yesus. Okay? Satu soalan yang tak logik, yang mungkin tak logik lah, boleh jadi logik juga, tapi kemungkinan besar ya tak bukan betul-betul terjadi, sebab tak patut 7 orang semua mati kan, dan tak patut juga mereka tak kahwin, mereka sengaja tunggu ya yang lain, tak patut mereka tidak kahwin yang lain kan, mereka semua ini 7 semua bujang lah. Tak patut ya tunggu sampai ya. Satu trick question, dan mereka reka soalan ini untuk trick Yesus. Dan mengikut di ayat 28, mereka kata, di ayat 28, Girl baca ayat 28. Saying, Teacher, Moses wrote to us that if a man brother dies, having a wife, and he dies without children, his brother should take his wife and raise up offspring for his brother. Okey. Moses berkata apa? Apa yang Moses berkata? Kalau adik-beradik yang meninggal, adik-beradik lain mesti macam kahwin dengan dia punya wife untuk continue dia punya keturunan. Betul. Tepat sekali. Kenapa dia harus kahwin? Untuk meneruskan keturunan. Sebab kalau tak kahwin kan, keturunannya akan pupus. Okay? Itu sebab ya. Okey, lepas tu kita lihat, dan mereka tanya satu soalan yang baik. Mereka tanya,
apabila di surga nanti dan semua mereka naik ke surga, perempuan itu akan kawin kepada siapa? Dan Yesus menjawab. Kamu tahu apa yang Yesus menjawab? Kita pergi ke Matius 22. Cerita ini ditulis juga di Matius 22. Oke. Nah, kita pergi ke Matius 22. Matius 22 ayat 23. Matius 22 ayat 23. Dan sebelum Yesus menjawab, Yesus ada kata sesuatu di ayat 29. Yesus ada kata sesuatu. Apa yang Yesus berkata di sana? Ayat di ayat 29. Kamu sesat. Kenapa? Tak mengerti kitab suci. Dan Kuasa. apa? Maupun kuasa Tuhan. Oke, Yesus berkata kepada orang Sadukis, kamu apa yang dia berkata? Tak mengerti. Apa yang dia kata? Tak mengerti. Tak mengerti. Baca apa? Ayat 29. Yesus menjawab mereka, kamu sesat sebab kamu tidak mengerti kitab suci maupun kuasa. Kamu sesat sebab kamu tak mengerti kitab suci. Oke, Yesus berkata pada orang Sadukis, kamu sesat sebab kamu tak mengerti, kamu tak faham kitab suci. Yesus berkata kepada mereka bahwa mereka tak tahu kitab suci. Okay. Sadukis yang tidak percaya kepada kebangkitan. Mereka tak tahu kitab suci dan mereka tak kenal kuasa Tuhan untuk membangkitkan orang. Itu kesilapan mereka. Okay. Mereka tak tahu kitab suci, mereka tak kenal kuasa Tuhan untuk membangkitkan orang. Lepas itu Yesus berkata di ayat 30. Boy. Karena pada waktu kebangkitan orang tidak kawin dan tidak dikawinkan, melainkan hidup seperti malaikat di syurga. Oke. Sebab di kebangkitan orang tidak kawin dan tidak dikawinkan, melainkan hidup seperti malaikat di surga. Oke. Apa maksudnya? Seperti malaikat di surga. Kamu tahu apa maksudnya? Kita apabila kita tiba ke surga nanti, Yesus berkata, oke, sebelum kita pergi explain, kita harus balik kepada Lukas 20 lagi. Sebab kita harus banding dua-dua yang untuk memahami. Lukas 20. Lukas 20 ayat 34. Oke, kita minta Beatrice bacalah. Lukas 20 ayat 34. Oke, Lukas 20 ayat 34 kan? Ya. Dan jawab Yesus kepada mereka, orang-orang dunia ini kawin dan dikawinkan. Ayat 35, tetapi mereka yang dianggap layak untuk mendapat bagian dalam dunia yang lain itu dan dalam kebangkitan dari antara orang mati tidak kawin dan tidak dikawinkan. Oke. Lalu Yesus berkata, kamu silap. Oke.
ada dua perkara yang berbeza di sini. Okay? Dia berkata, mula-mula dia berkata di ayat 34, orang di apa ini dalam bahasa Melayu? The people of this age. Dalam bahasa Melayu adalah Orang-orang dunia. orang-orang dunia ini kawin dan dikawinkan. Ayat 35, orang yang didapati layak bahagian di apa ni? Of that age. 35. Those who are considered worthy of taking part in that age. Dalam bahasa Melayu adalah Dalam dunia yang lain itu. Okey. Jadi ini ada dua perkara yang berbeza. Di dunia ini dengan di dunia yang baru. Okey. Dan dia berkata sini, di dunia yang baru mereka tidak kahwin dan dikahwinkan, dan dia tambah lagi di ayat 36. Ayat 36 Okey, jawab. Ya. Sebab mereka tidak dapat mati lagi, mereka sama seperti malaikat-malaikat, dan mereka adalah anak-anak Allah. Sebab kerana mereka telah dibangkitkan. Okey. Daripada ayat itu, bolehkah kalau saya tanya kamu satu soalan, kenapa mereka tidak dikahwinkan lagi di syurga? Apa kaitan tak dapat mati dengan tidak dikahwinkan? Tak ada semua. Okey, dan di syurga dan kita tak perlu. Okey, itu sebabnya. Okey, kita tak perlu itu lagi. Tetapi jadi tak ada kahwin dan kahwinkan. Tetapi ada orang berkata, tanya satu soalan. Okey, kalau di syurga nanti kita masih ada macam keluarga kan? Ada bapa, emak. Apa pendapat kamu? Kan dia tak ada kahwin dan kahwinkan lagi. Sudah dikawin, apa yang kawin jadi? Sudah kawin, apa yang kawin jadi? Apa pendapat kamu? Apa pendapat kamu, Beatrice? Di syurga nanti tak ada kahwin dan mengkawinkan. Bagaimana dengan mak bapak di dunia ni? Di syurga nanti macam mana? Ada. Ada apa? Apa maksudnya? Ada family. Ada family tetapi tak ada Tapi tak ada perkahwinan. Sudah dikawinkan. Okey. Ya, sebab kita lihat di sini dua dunia yang berbeza. Okay? Di dunia ini kita kahwin dan kahwinkan, dan di sana tak ada kahwin sebab kita tak mati lagi. Dua dunia yang berbeza. Seringkali kita fikir bahawa kita akan meneruskan apa yang kita buat di dunia ini. Kita akan fikir, kadang-kadang orang fikir, bagaimana dengan orang yang mati apabila umurnya 80? Di syurga nanti macam mana, berapa umur ya? 80 juga kah? Sampai berkekal 80 kah? Kalau macam tu 80 dan muka macam muda. Orang-orang fikir bahawa kita akan sambung apa yang terjadi di dunia ini. Tetapi ini adalah dua dunia yang berbeza. Okay? Dunia ini tak sama dengan dunia sana. Di dunia ini kahwin dan mengkahwinkan. Point Jesus adalah di syurga tak sama lagi.
Okay? Orang yang 80 di sana mungkin bukan 80 lagi. Kita akan muda. Orang yang baby di sini mungkin di sana dia akan membesar dan sampai Sampai limit. kita tak tahu. Tak sama. Tak sama. Kamu fikir di buku Wahyu Yesus berkata di sana tak ada malam, kan? Kita di sini ada malam, di sana tak ada malam, di sana tak ada tangisan, di sana tak ada air mata, semua berlainan. Ya, jadi di sana apa yang kita fikir kita akan tua di sana, tapi tak, itu semua lain. Okey, balik kepada ini, mereka tak kahwin sebab mereka tak perlu meneruskan keturunan sebab mereka tak mati. Okay? Dan bagaimana dengan keluarga? Saya percaya juga seperti Beatrice, kita tetap akan ada keluarga dan malah keluarga kita akan lebih besar lagi sebab kasih sayang di sana lebih besar. Kita akan mengasihi lebih dalam lagi. Kita ada keluarga di dunia ni, tetapi kasih sayang antara isteri dan suami di dunia ni tak perfect. Di sana jauh lebih perfect. Banyak lagi kasih sayang. Banyak lagi kasih sayang antara ibu bapa, antara anak-anak, dan kita tak ada perkahwinan yang kita fikir di dunia ni. Di sana tak ada. Tapi hubungan kasih sayang itu akan menjadi lebih erat, lebih rapat sebab di sana memang penuh dengan kasih sayang. Okay? Dan mungkin pada 7 adik-beradik itu di sana mungkin mereka akan saling mengasihi. Tak ada perkahwinan tapi saling mengasihi penuh dengan kasih sayang. Dan lepas itu kita di Lukas ya. Lukas bagi 20 ayat 37. Jesus sebut sesuatu untuk membuktikan bahwa ada kebangkitan. Dan di ayat 37 kita minta Remy lah, Remy kamu baca Remy ayat 37. Lukas 20 ayat 37. But even Moses showed in the burning bush places that the dead are raised, when he called the Lord, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. Okey, terima kasih. Jesus berkata dia membuktikan bahwa Tuhan ada kebangkitan. Dia menggunakan istilah yang semua orang Yahudi tahu. Satu ungkapan yang semua orang Yahudi tahu, yaitu Tuhan menggelar dirinya sebagai the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. Daripada itu, kenapa kita boleh gunakan ayat itu untuk membuktikan bahwa ada kebangkitan? Macam mana? Jesus menggunakan ayat itu, gelaran Tuhan berkata, I am the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. Dan dengan berkata demikian, Tuhan membuktikan bahwa ada kebangkitan. Apa kaitan di sana? Okay. Dan kita baca di ayat 18. Ayat 18. Kamu baca ayat 18. Salah. 38. Dia adalah orang hidup. Di hadapan dia semua orang hidup. Oke, apa maksudnya? Di hadapan dia semua orang hidup. Ada yang mati masa kebangkitan.
Maksudnya apabila dia kata diri the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob, dia Tuhan berkata Abraham, Isaac, dan Jacob akan dibangkitkan. Okay? Dia berkata I am the God. Dia bukan berkata saya pernah menjadi Tuhan kepada Abraham, Isaac, dan Jacob. Dia berkata I am. Saya adalah Tuhan kepada Abraham, Isaac, dan Jacob. Saya bukan Tuhan kepada orang yang mati. Saya Tuhan kepada Abraham, Isaac, dan Jacob. Berarti Jesus, Tuhan menganggap mereka ini akan dibangkitkan. Okay? Tuhan bukan Tuhan kepada orang yang meninggal, tetapi Tuhan adalah Tuhan kepada orang yang hidup. Okay? Berarti Tuhan anggap Abraham, Isaac, dan Jacob akan dibangkitkan. Dan dengan ungkapan itu, Tuhan berkata ada kebangkitan. Okay? Dan ayat 38 beritahu kita, dia bukan Tuhan yang mati, tetapi Tuhan yang hidup. Sebab bagi dia semua yang harap adalah orang yang hidup. Okay? Dan Tuhan anggap Abraham, Isaac, dan Jacob akan dibangkitkan. Okay? Berarti ada kebangkitan. Okay. Jadi dengan cerita itu ataupun parable itu, Tuhan mengajar kita bahwa hidup di dunia ini bukan setakat ini saja. Apabila kita mati, kita akan dibangkitkan. Okay? Dan dia dengan jelas beritahu kita, dia menerangkan bahwa di surga nanti dia tak ada ini, tak ada perkawinan lagi, sebab kita tak mati lagi. Kita tak mati lagi. Dan kita, kasih sayang kita akan makin bertambah dan bertambah dan bertambah. Dan kita ada keluarga dan anak. Oke, ada soalan? Adapun tambahan, Remy, Beatrice, Angel, ada soalan ke apa-apa? Boy, Seth, Gega, Ati. Jadi juga kan tujuan kawin teruskan keturunan. Tujuan kawin sebahagiannya tujuannya adalah meneruskan keturunan, bukan 100% tujuannya macam itu lah, sebahagiannya. Apa soalan tadi gue? Oke. Bapak mau tambah Remy tentang cerita yang tadi? Oke. Cerita tadi basically pasal kebajikan lah, tu yang kira. Okay. Mungkin Boboy tanya soalan yang menarik juga lah. Apa tujuan perkahwinan? Tujuan. Kalau nak perasan di permulaan Alkitab di Genesis, Tuhan ingin mereka beranak lah, okay? So itu salah satu tujuannya lah. Tuhan ingin Adam dan Hawa memenuhi bumi ya, okay? Ada satu lagi kalau tak salah saya dekat Korintus, kawin untuk menyelamatkan kita berdosa. Kawin untuk menyelamatkan kita dari berdosa. So bila kita sudah sampai syurga, kita tidak akan perlu lagi menambah bilangan lagi. Kita tidak ada berdosa lagi. So kawin itu bukan benda yang penting lah sudah. Okay? Ya. So, itu maksud Jesus di cerita ni lah. Ya. Dan satu lagi lah, saya percaya
satu-satunya perkawinan yang kita miliki adalah perkawinan dengan Yesus lah. Okay. Perkawinan Yesus, dan saya percaya kita semua akan menjadi satu keluarga. Sebab Tuhan katakan, di dalam cerita Lukas dia panggil Son of God. So maksudnya, Children of God juga. So maksudnya kita ni semua anak-anak Tuhan. So kita akan beradik-beradik dengan ibu bapa kita, ibu bapa kita, anak kita lah. Dan di surga. So pada tambahan lain lah, saya rasa semua sudah clear lah untuk resurrection. Okey. Terima kasih Remy. Okey, ada apa-apa lagi ke Sen? Boleh? Okey. Dan okey. Kalau tak ada apa-apa, kita akan berdoa. Boleh-boleh lah. Sini, boleh. Dekat. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami di surga, terima kasih Tuhan atas mesej-Mu mengenai kebangkitan tadi. Kami percaya atas firman-Mu ini. Berkatilah lesan kami pada malam ini ya Bapa. Berilah kami kekuatan melalui ini juga, yaitu kebangkitan itu kita dapat campur tangan. Tuhan, pimpinlah kami melalui Roh Kudus-Mu juga, jaga kami sepanjang malam hari ini juga, dan akhirnya dengan sehat baru mas yang selamat juga. Dalam nama Yesus kami berdoa, amin. Amin. Baik. Guna.